kachini ke lapu henlo. Ahokpet ke itum 19 arni si do nai. Seta Karbi atum sacred number do. Laso sacred number ke itum ke 9 henlo. Aron barim atum ke kekroi pamelo 9 ke. Akpan 9, arjon 9, charchung arnam, charchak arnam. Laso 9 aphan kekroi pame. Lasi jongsi ili 19 aphan langdam pulote 1 plus 9 ke 10 cheplangdet. Jadi 18 abang ke 1 plus 8 ke lake aron barim aphan 1 plus 8 lo pulote lake 9 lo, 9 lo, lake kemepik arni. Si hini neli rat aphan pachini abang lahenlo. Dak asap o rat atum kachesik tanglo pusi keduk kesung non mai ketong sere lo. Laso abang ke kadokave aphan neli chief convener ahin pen diya chot. Lapen laso arni vangdap ong me-onglo. Kevangdap nangji pu abang ke lake ajo jirlo pen thu nangkokpo kadokave rat setame. Pupe te dak bongchin bongkrok arnam kipu ta nangle dundedet po, chuning ason ha manja along sangkrai ason ta dopo. Lasi ajo jirlo pen vang nangpo. Lapen isi abang ke emethang anim, emethang kachinghon nangji, emethang si chepethe nangji pu alam ta dokoklo pusi. Lake dak ke kecho kejun pen pirthe kadokave ke lake dak ke ongdung amonit 1,50,000 sose amonit si kechetong po, lake anuttin aphan ke kecho kejun pipet thekthelo, lasi neli kadokave aphan rat rek atum aron barim kachinghon atum aphan an seta amena mena hem ajo pen anbor chesik ra tovar ebeng nangkechoji aphan la losoni ke cholongledetpo, lasi laso anbor chevan krai lote alanglitum la anisi kechoche abang ke alangtum jokpo. Lapen isi abang ke lalo, pindeng sumpot lake ahok lo, tema pindeng sumpot do-et si keme, Karbi ajutang Karbi aning atum methang pindeng. Lasi kurusar atum an abang ke bang sator nangchi-ipo, bang ke kuhu nangchipungpo. Akesar atum, kurusar atum an ke kuhu ke-erlo, ili ke pinso atum ke piso enlo pulote lake kuhu ke-erlo. Risomar piso en-e pulote lake kuhu keloklo. Lapen arloso atum sitame seleng nangchipo, sarpimar atum an ke choi kelok-ipo, korjang an ke choi ke-er-ipo, pe sarpi ta chok, pe seleng ta chok, lalo. Lasi isi abang ke lalo adapprang pen dak program abang chengpo. Monit dak nangchetonglo pulote pine 23000 bak plenglo pulote lake kurusar atum lapen appointed speaker atum abang Karbi atum asaphong chethanpo. Ili saphong abang ke porong, ili ha kecheng pen kene pirthe keplang, Hemphu keplang, bong keplang, bongkrok keplang, thap keplang, lahai alam ili chethanpo. Lapen Karbi atum a-philosophy, jasemet Karbi atum la chorkli chophijo atum ke Hindu kali. Karbi atum ke Arnam ke Hemphu lo kethenei, Hemphu ke Shivo ta kali. Rasinja ke Parvati ta kali, Hemphu ke Ram ta kali, Mukrang ke lake Brahmo ta kali, Hemphu ke Hemphu lo, Rasinja ke Rasinja lo, Mukrang ta Mukrang lo lake. Lasi Hemphu alam kadokave Karbi atum philosophy chini nangji abang helo. Hemphu ke Jisu ta kali, Hemphu ke Lokhimon ta kali, Hemphu ke Hemphu lake, netum Karbi Hemphu lo lake chithi-i nangne, lapen lam keche-en-i nangne labang ke. Athe nelitum ke chiklo arni pen plangrap si Hemphu nangplang, lasi kadokave Karbi atum nangchiningri. Lasi Hemphu amen jongsi nanglitum akuru, nanglitum Arnam amen endet ko lake netum Arnam ke nangpathe pirong. Lasi neli rat kadokave aphan chiningri kali, non jasemet pithe puthe, oi puthe, oi pithe, oi suthe, oi suaithe, oi sumthe, oi suaithe, oi menthe, oi nithe, amen en aphansi kadokave aphan laso asai angdeng along phupok me-et sadu sada kedam, kadokave phupok maju maja pen akele dun tadi aphansi neli media korte ahin pen laso alam chiningri kali. Kisi kedang preparation ko-an lo? Kisi kedang tang-etlo, nelitum 19 le, 19 aphansi kisi kedang seta non abang ke 19 aphan abang ke klem pe-ut seta chok. Seta me non abang 18 pulo apot. Seta dak ke punon punon seta ahem kim rak tang-etlo, lapen tar kelim lahai pine platform keselam ta non suki palut lokan me do moidai. La moidai palut thi penap tangdetpo. Thangta avelo, gari motor tangka poisa abang chok, klem bak lo. Assam government pen la non karang ha arni arvi pen chepachokji aphan ta abang Assam government GAD department pen nangrap un-edetlo. Joike joithot lo. Si non abang ke rat atum aphan kachonghong, phupok maju maja pen nangledunpetpo pusi netum reception committee ahin pen la Arnam Hemphu Mukrang Kiri Sinja amen en pensi ahai kimi hangpi plan. Kedamtang apor nangli social media along paklang pon bong sisa pen ke ahormu pilonglepo thang rat aphan paklang pon. Pini laso controversy ke-en nang.